Damena sumurung nasian saluhut naroha, ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Damang dainang, epistel tu minggu 12 dung Trinitatis, manang tu minggu tanggal 4 September tahun 2022 on, nagabe jamita pertangyangat dihita, ima sian Lukas biddu 14, mamuka sian ayat 25 jalamar haujungan di ayat 30. Songono mahatana disi lausta paihuti hutma. Alai torop dohalak nama dongani ibana. Jadi humusor ma ibana. Nin nama madok nasida. Ganu palak narotuau dang tarbahe gabe sisiaku. Ia so dihasuguhun ibana amana, inana, naniolina, anak konna, haha anggina dohot akai botona, rodi hosana sadiri. Dang tarbahe gabe sisiaku halak, naso manuhu silang natu ibana, laho mangihut tonau. Ai isi hamu nagiot pajongjong palas-palas, naso jumulu hudul mangetongi si palahon natu si, manang natu laho patuluson, unang dipauli jolo ujahanna, hapedang tu guguna pasahat tosa, gabi surahan ni sudi halak namar nida seibana. Dohonon nasida mak, dipuka halakodo pajongjokon, hapedang adong bahenon na pasuton. Isi raja na borhak marmusu mangalodongan na raja, nasomu jumolo hudul mamikiri, manang tardopakosa mardongan saloksa soldadu alonai, naro manohopi ibana mardongan dua loksa. Alayang goso tarbaheni suruon nama pangulu, bisa kolang dope muswi mangido pardamian. Hamupe dang tarbahe nagia isi hamu gabi sisiaku, anggo so tertadi kosa nasa nadi ibana. Ido yang gosahat ni turpuki. Damang dainang di bagasan piga-piga minggu na parpudion, saya ditaringoti do na mangihuton Tuhan Yesus. Laos dibuat todo akau jahan ni jamitai, tu namasa di bagasan ngulut tasinwaing. Doh dia katikin aneng ro. Songo dia do tutu na mangihut to Yesus disaluhut na kanamasa, doh akan aneng masa muse. Sien saluhut na jamitai, di dokma, asa di bagasan hasatiau ma na mangihuton Tuhan Yesus. Jalamanotong mangulahon akan adinggan, hobar tuhata na pinatikon ni Tuhani, tu saluhut na jolma. Lumubi tu bangsona, manang na porsea di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Jala di bagasan turpuk ni epistelon, manang turpuk ni jamita di partangyangat tu mingguon pe, naing lam tu di pos na pangatusion ni huriai, taringot tu na mangihuton Tuhan Yesus Kristusi. Damang dainang di baritahon ni Evangelium Lukas do di bagasat turpukon, natorop do halak na mangihuton pardalanan ni Tuhan Yesus. Dang takas boton aha do alana, gabe dihuton na sida natoropi Tuhan Yesus. Molo disukum matu hitan waing, manakyado ta sukud dirita, alania hado hita mangihuto Tuhan Yesus. Manang dia do si bosirina gabe Kristek kita, naniojar ni rohatta do manang disiala faktor na asing. Isarana disiala naung Kristen na torasta siya no pungta. Molotung pe nunga Kristen siya no pungta. Holan na Kriste buti mahita. Di bagasa turpukon ninna Tuhan Yesus ma. Ganup halak narotuau dang tarbahe gabe sisiaku. Ia so dihasuguhun ibana amana, inana naniolina, anak konna, haha anggina doho akai botona, rodi hosana sadiri. Dang tarbahe gabe sisiaku halak, naso manuhu silang natu ibana, laho mangihut tonahu. Damang dainang, si boto sa luhut do debata, patar do luhut na dia dopan. Di sialanima di pasaha Tuhan Yesus taringot tu na mangihut to nibana. Torop na paihutihut Tuhan Yesus, songoni musedo torop ni motivasina.
Alai sudi do di boto Tuhan ino ni. Dang sudi na mangihutto Yesus targoar sisianna. Di siala nasi tong na targoar si huton Tuhan Yesus, ima na gabi sisianna do. Jadi dang terbahe gabi sisian holad di siala faktor keturunan. HP dang marroha sisian. Kristen na mangihutton upungna manang natorasna do si songoni. Dang na mangihutton dohok na targoar sisian ni Tuhan Yesus. Di sialanima saya adong dope na marugamo Kristen HP salalaka. Manang gabi panakku. Berbeda-beda. Doho akan na mangulahon naso hinalomohon ni Tuhani. Kristen duga mona. HP dang si hutto Tuhan Yesus Kristus. Gabi si hutto na asing na maralo tulomo ni roha ni Tuhan itu. Damang dainang marnida akan atorop na mangihutto ni bana. Gabi didok Tuhan Yesus matuna toropi. Songo dia do na mangihutto ni bana. Asa unang gabi ihutihu si borok. Manang songo pangihutihu ni bibi. Tu dia nasada. Tu si masudi rap duhut udur. Tu dolok nasada dohok doa kana asing tu dolok. Tu lubang nasada gabi sudi tarlubang. Sahik do molo say mangihut-ihut. Martiga-tiga sedor nasada na yang sudi martiga-tiga sedor. Ujung nadang laku be sedor nai. Martabal ban nasada na yang sudi martabal ban. Jadi di hangoluan siapa hari pe humurang do dinggan na moloholan na say na mangihut-ihut. Tutudo dang salah martiga-tiga. Diganup nasa sedor dang salah na martabal bani. Alai gabe humurang do dinggan na alani na mangihut-ihut. Naso mardonga bisu doa kaulaun si songoni. HP di parbisuhi Tuhan ido akan na mangihutto ni bana. Damang dainang didok Tuhan Yesus na mangihutto ni bana. Masuguho namana. Inana na niulina. Anakonna haanggina rodia kaibotona nakosana sa diri. Hata masuguhon sian hata miseudo. Namarastuam may dang parmusuan alai hurang makaholongi. Padok ni Tuhan Yesus dang pareta parmusuan tu keluarga dohok tu dirina. Alai na patuduhon na adong do na lubi dihaholongi. Didok Tuhan Yesus pesi songoni asa botoon ni jolma do dia do narumikko siana karagam ni narikoti molo mangihutton Tuhan Yesus. Jalana mangihutton Tuhan Yesus ikon humolong doroha di ibana manang di Tuhan isa diri sian nasa na adong dihita termasuk ma natorasta keluargata haha anggita nang dirita sa diri maul donian ulahonoto na kasisongoni. Alai taida masih Abraham na humolong rohana di Tuhan Jahuba sian holong na tuyanakon na si Ishak. HP nung ngatung maseliling di paima si Abraham si Ishak. Alai ikon oloan na do Tuhan Jahuba sian na mangoloi dirina sa diri na makaholongi anak nai. Damang dainang hata manuhuk sian hata bastaso. Marastuam may haradion manao buban na apetua bara. Silang sian hatas tauros. Nadidok na dison dang hau manang busi. Alai akaragam ni hamaulon mangihutton Tuhan Yesus. Dang tagamon soadong aka hamaulon manak kasusaan. Jalatung masay takas do boto ota molotung lam jumonok kita tu Tuhan Yesus. Lam sugu do rohani si bolisi. Jala say marusaha do si bolisi pada huk kita siya Tuhan Yesus. Boy doro hamaoloni di ekonomi. Boy di keluarga luluan na torop panggonggomi doho akan asing na. Saluhut na doa kahamaoloni si tuhukon. Dang tarabatan ni hamaoloni ganup nasa nalaho mangihutton Kristus. Jadi dia kana mangihutton Tuhan Yesus ipe dang gabi mangulahod dosa be ala ni hamaolon. Manang ala somanaha dia kahamaoloni. Isarana ala swadong be parkarejuan na dang mga binasida gabi diulahon na kana jahat. Sa sitong na damang dainang
Dan ngapala nama nuhu silang binahen ni hamaoloni, nau maol si tutu nalaho tuhukon manang nau borak si tutu. Na maol si adupan, ima diri tasadiri do, manang nama ngalo diri. Ido na didok ni Tuhan Yesus muse, maswadaho diri. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus. Diuduti Tuhan Yesus muse mangalehon pangatusion. Asa jumulu madirimangya kana mangihutto ni banai. Songo jolma nalaho pajongjong palas-palas. Asa jumulu mangetongi si palahonna. Manang songon hala raja adorang somar porang tu raja na asing. Asa jumulu memikiri guguna. Disuruh Tuhan Yesus dohita. Asa jumulu mangetongi si palahonta doho memikiri haguguun doho hahurangata. Boto otta mabalgani si palaota molo mangihuton Tuhan Yesus. Tinggal hasangapon di siala tumagoddo haleaon asal marap do Tuhan Yesus. Tinggal donang keluarga di siala ekor kumolongaddo roha disiseani di Tuhan Yesusi. Sian holong tu keluargana. Songoni nang haguguun doho hagaleot tape. Asa boto otta talup do hita manuhu silangi manang nadang. Ale damang dainang disaluhut na ipe dipangidoho Tuhan Yesus do asa hita mangasahon ibana dada mangasahon hadiriota taboto pe hagugu otta dang sadia guguni taboto pe hagaleota adong do Tuhan na manugu-nugu. Alanima ikon humolongaddo rohani ganup nasana mangihuton Yesusi tu Yesus isa diri sian na tu dirina sadiri. Ala takas do ditadda de bata ganup nasa nguluta, ditadda do hagaliota, ditadda do ganup nasa hahurangata, diboto do dosata, saha turoha parbagasanipe diboto Tuhan Yesus pe. Disalinda mangdainang dipasaha Tuhan Yesus pe hatanaon, dang nama ngorai manang nama ngabati jolmai, asa unang mangihuton ibana. Alai asalam tubagasna urat ni haporseon nasida mangihuton Tuhani. Dang mura-murabe munggil manang manibil haporseao di Yesus Kristus nang pedang mura na mangihuton Yesusi. Rahis jala maoldo dalani. Dijalani damang dainang unang mamar meam mangihuton Tuhan Yesus Kristus. Manang songon na alang-alang roha mangihuton ibana. Sapala naung mangihuton Tuhan Yesus Kristus sadok ngoluta mangihuton ibana. Ikon na marsitutu do na mangihuton Tuhan Yesus Kristus. Iko kumolong dorohani na porsea di Tuhan Yesus sian nasa na asing. Mana mahita ay patardo sa luhut na diadupan ni debata. Toho do hita naung mamili hanguluani molo toho naung tapilihom manguluta hobar tulomo ni rohani Kristus. Laos gabe sisian na mahita dada holan na mangihuti buti alay doho do na marsiajar manang na marguru tutuhani. Damang dainang disialani tasukun jala tasuliki madirita naung sitong do hita na mangihuton Tuhan Yesus laos gabe sisian na ala luhut nai patardo diadupan ni jahuba di bata unang tadok nunga hapedang dope unang tadok dang alay dangolo hita nalaho mangihuton ibana sitong do diboto Tuhani songo dia rohatta parbagasan dang adong nabuni dia dopan na alani tapapatar madirita tu hapataron ya sini rohanai asa ganup na sahita dipargugui nangpe adong jalabalga hagaliota gudang aka hurangata unang gabe sudat manang gabe si pangabati sa luhut nai alay dibagasat Tuhani radidu ibana dipaherbang do tanganna dinalaho mamasu-masu dohot manugu nogu hita tuhata debata na mangaramuti dohot na mamasu-masu hita sa luhutna. Amin.